Iola Ynyr dwi, a dwi'n ddiolchgar iawn i gael yn enwebu ar Rhestr fer Llyfr y Flwyddyn yn yr adran Ffeithiol Greadigol, a dwi am ddarllen darn bach o'r bennod gyntaf o'r enw Wrecsam. Dwi'n cofio drama'r ffwtbol yn gynnwrf wythnosol. Y pwyso mesur gofalus rhwng bwr cefn wrth i dad ddadlau achos am season tickets cael ras. Ymhen hir a hwyr, mam yn cytuno efo'r amod mod inne yn mynd i'w ganlyn iddi gael llonydd i studio. Cerdded o bron yr efail yr holl ffordd i dre, a'r strydoedd yn llenwi efo cyffro'r dyrfa goch. Plant ar sgwyddau a llafarganu geiriau nad oeddwn i'n ei deall. Studio'r bobl yn ystod y gêm, a rhyfeddu at y criw mewn cadeirio olwyn, yn cyrraedd efo'i ceir bocsys glas golau. Troiodd i wrth wynebu'r dyrfa, am y cau ei hun, wrth i dad godi ar ei draed i ddathlu crefft Mick Thomas. Wedyn, mae ti o bach, gan dad, yn gorchuddio'r KitKat mewn cariad yn ystod yr egwyl.